Hello guys, norok jotono lamsugo, haino hai ani kwtal vlog go, bahai tongbai norok kha khaio kaham no tongnai hinwi, hinkhe ang bo kaham no, hinkhe onek din pore usakang ro watwi phaichuka, onek watwi phaichuka chini oro. O, aswk khe phairwna muchungmani chwng, chini parani borok joto ta satung tungma bagwi watwi phairwna muchungmani, phaile phaikha pura buini nok rok. Mane uri rwui phaikha ta. Ekdom aswk khe watwi nobar phaikha, nobar bai watwi bai. Ani noksa rok se joto kochogwi thangbaikha, ha lepaijak rok joto. Hinkhe, o, tabuk khe phung aisiri siri vlog start khaio. Norok jotono phung kaham. Hinkhe ang tabuk mai mui songna naio phungni. Hinkhe ani bwsai hinkhe phung ai kheno, o, baisong bai, baisongni loge o boidoni oro thango, bini bwsala sori hamya wngjak baini, o babuni. Hinkhe aboni bagwi bo jaga o boidoni jaga daduni oro twlang thang ta, ayang chini daduni oro. Hinkhe aboni bagwi chwng tini kisa bwchana lerkha, ani bwsai khe to phung ai khe bwchai thang hinkhe chwng taisa ani bwsa bai ang lokolwi tonglaikha hinkhe tabuk se. Engko bwchaui mai mui songna naio ang, engko ani mai boksa, boksa o mani se mai pungwi tongkha. Hinkhe o tripod hamliya ani naigidi. Ani bwsani bagwi bo thwngma bagwi hamliya ta, nosto wng thangkha. Hinkhe nai tongdi norok tinini vlog, bahai khe thanai tam tam khainai chwng joto share khai tongnai, norok kisa choya karwi nai tongdi. Nai kisa chajak hinkhe like khaidi tei share khai rwdi, aswkno request norokno. Hinkhe thoi start khaikha na vlog. Ko mai se ko munkha, mai boksai rwmani. Tabuk khe eko alu toktwi songnai, alu toktwi sido khainai ta. Hinkhe tei phantok kaisa, phantok mui songnai ang tini phungo. Hinkhe nai tongdi, obo songbaikha hinkhe tam tam khainai joto phunuk tongnai. Ani table rok tokta bwklam ni sa haino table swnamjak. Boksai rwkha, tabuk khe phantok swnamgana ang, phantok bwtwi khainai, okhai. Bwsakai lokolwi kisa mobile nai tongmani. Tinini weather rok khai naigadi, nokha kosom kosom satung tungya kho tinini. Hinkhe eko obo khai eko buphang lebu kotor jat bwthai ekdom bodla khai thaijak. Hinkhe ani toktwi alu sidong swnwi ang kisa phataro berai tongo. Hinkhe eko nok rok sap khaigana, nok rok phalgana, phung aimani nok rok phalyako, aboni bagwi tabuk nok rok phalna nai tongo. Ani bwsa suti kuphur rwkha onek mas pore, onek 5 mas rok kakhana suti kuphur ya, tini se kuphur bo suti. Hinkhe pura balukso miya khai suti thujak liya na, aboni bagwi suti kuphur rwkha ta. Nai tongdi norok. Hinkhe ri suigana ri eko bed cover rok, ani bwsani genji rok, engko rok sugana. Hinkhe suti kuphurmani suti sunai ta. Mai chagana, mui kwrwi ja, alu borta, mui songliya phantok. Hinkhe toktwi siddo alu borta, omo bai se mai chasna. Alu mosdeng. Bai hinani. Rong kwtal chagana baja khaioi. Tikhlai baiwi teibo baja khai tongo tabuk. Musu munkhana. Mulai munkha. Hor kom khe khaio ang baja. Beke joto muno. Oste khe bising twibo munta hor kom khe baja khai khe. Sa bahai khe thung nai di, duniya manwi tikhlai thungo. Twi botol, putul, tamo ani tripod, tripod joto tikhlai thungo nai di. Ang video khai kheno lachijagwi ani gana phai rwo. Wa video ta khai din sao. Yang khe joto duniya manwi tikhlai bai kha, ang khai ri tak tongo. Ang khai ko ri tak tongo tabuk. Camera rogo piya hamya, mobile hamya ni bagwi joto duniya manwi tikhlai bai kha do. Ani nal rok sokok bai se ani ri waphik no obo waphik nao hino. Nal sogwi parkha pura ordek sogwi parkha oi khutung khajak tongwi se baji sio khutung khajak tongwi. Haya khe sapung nakhamu kholnani tisanani nalno. Busuk khai thungmana bwsa naidi. Aswk manwi kwbang tamo tamo bini babani helmet pojonto sarok liya aswk khai thungmano bo. Tabuk taisa suitcase saka o manwi naituk tongo. Ganti o naitukna thansa kha. Mama te ijang phai. Tonga thung paisi thung paisi. Thungsi ar ta thangsi. Achok. Oh, video khaya, video khaya. Video khaina khaijakna seleo bini tongmungno phunuk ta phunuk de hino. Khaya, khaya, khaya. Okay, tata, tata. Ani bwsai a paitwkha hinkhe abono songwi rwgana swtwi rok buli paikha. Tabuk khai alu no baja khai tongo. Thok.